بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Rẽnd pipi sʋkrã sẽn wa wã bad yaa pagba nagem kom la sẽn da gomda la rẽnga b kõ pag sore t'a tõe n pʋʋga yẽnde ning bũmbu nagem yĩng bɩ yõore soa yõore t'a tõe n pʋʋga yõore ning nag tɩʋg bɩ fo paasa zɩlemde lagem ne yẽnde bao rẽnd lekr sẽn be beene nagem moẽmba goam pʋgẽ nagem sakdame tɩ pag tõe n pʋʋga a yõore wa sẽn pʋʋgda tʋbrã tʋbrã pʋʋgdame n ning tʋb-longo rẽnd yõorã me tõe n pʋʋgame n ning nag tɩʋʋgo t'a sã n pa na namsa ye t'a sã n pa na namsa ye nama zɩlemdã pʋʋgrã yẽ mosã ya bõe na ning beene. A pa tõe n wa ne bãase baoora t'a gũus kɔ sã yaa yõorã nengẽ wã yẽ yaa bũmb yaa waadese nama to yẽndame bõ ning yẽnda me nag tɩʋʋg la bas a yẽnda yaaga yẽna ne taab bala nagem yĩng bal kɔ a ra yaagb ne taaba nagem yĩng ye donc kɩtame tɩ yõorã nengẽ yaa clair kɔ la y me na n kẽ pʋgẽ wã la b maan gũus tɩ produit rãmba sãnda yaa bãas bal la bot ne kɔ wẽna maan n segl sõng. Bismillahi rahmani rahim. N tʋka sokr kãngã sokr sẽn sɩd yaa sok sõng sẽn sõmba wa zĩigẽ tɩ ra wa fasmã wala pagba ne b rɩɩm daada kɔ bara yã tɩ wa goamã pʋgẽ pag sã n be zak n tɩ yems bene wa yem raad sẽn bene b be ne t'a wakat fãa wã yĩnga Wẽnnaam yʋlsã pagã tɩ yemsã tõe n yãa nag-tɩɩdo la rĩnga zĩ-kãngã yemsã tõe n dɩk n magame tɩ wala rao sã n tar yem pʋgs tɩ bene bɩ yẽ me tõe n yã tɩ b nag-tɩɩd bɩ walla tʋʋm kom sẽn bene tɩ yaa kom-pugl tõe yã tɩ b nag-tɩɩd bɩ yẽ sɩd rata dɩ tɩ rãmba d bãng tɩ kom-pugli wa wɛɛngẽ rao sã n tar kom-pugl tɩ yaa yemse yẽ yaa yẽn soa bara yem-pɔk sã n be ne raoa a rag n tõe n kell n dɩk n maana pagdba tɩ fur pa loe Wẽnnaam kõolame tɩ yaa yẽ rẽega donc a tõe n yã a nag-tɩɩdo a tõe n maana kẽed n tar tɩ b rogd koam n kõta bara yẽ yaa yem-pɔk n kõa la a sã n pa yem-pɔk mosã tɩ yaa tʋʋm biiga yẽ wa n tʋmd n baooda a ligdi yẽ yaa bõe yaa imra'atun ajnabiya yaa pag n yaa pʋg-sãng fo taoor kɔa a sã n yaa pʋgsd sẽn ta baa likã sa a mengã pilb lebga tɩ le fo taoore tɩ rata gũusg kɔa n zɩɩm tɩ yaa fʋʋg rao n wa ne yaa fo pagã n wẽna tɩ be ne yãmb zakã pʋga fo tɩ limit rãmb zĩndi fo tɩ limit rãmb zĩndi fo sã n ka yam me yel ka be wa a zĩig ne fo pagba a nag-tɩɩd be yɩnga yel ka be kɔa la fo sã n wa kẽ zakã pʋgẽ sa tɩ la t'a luda menga sã n pa wa nen laaga tɛka la a ne yẽ nug sẽba tɛk n tõe n pa yɩng fo sẽn tõe n yã zẽng pa rẽnda t'a karga t'a kãnga t'a zugu t'a zoobdo t'a bõyã la yẽ yaa bũmb yaa bala fo tõe n furo lame wa fo n tõe n fura wa yĩnga la a yaa tʋʋm bɩ yĩng pʋgẽ wilg tɩ fo tõe n gɛta a nag-tɩɩde no donc a yaa pag sẽn ajnabiya fo tõe n furo lame mahramia ka yãmb ne taab sʋka fo tɩ limit rãmb reglge tɩ rao me gũusda menga zĩ-kãngã bõ pagba me sõm n tara minim zĩ-kãngã me bad pagba sã me basda b mense tɩ yaa tʋʋmã biig nao reer yẽ tʋʋmã n tʋmdẽ yẽ me yaa bũmb yaa zula yaa tɛk-tɛk kɔa tʋʋm biisã wã be zakẽ yẽ me sõm n tara zĩig ninga n pa tar pẽneg ne raoã la yẽ me sõm n tʋmdẽ kɔa t'a la a kɛgsg rãmba zaka pɩɩgre pa sõm y rao ro-gãagã meng kɔa rao ro-gãagã kõm sõma bee n sõma ninga kura rouge ka biigã pa kẽed beene ye la pagb sãnda yaa fo sẽn ne wã bala basda meng n dɩ zĩig tɩ a biigã na n tʋm yɛla fãa gilli tɩ rao kong n fur biigã naaga tɩ lebg yel mosã t'a rat yik dũni mosã tɩ lebg alhaal kɔa la yaa wẽna maan ned fãa gilla segl sõng ne yaafd zunoob rãmba naam. Bismillahi rahmani rahim. Tɩ sokrã wala ned karema wa karen-biig n karem sakɔ wa karen-biig n taas alqur'ane tɩ b rat n maan doa wa yã soaba kẽng n mak n lebg wa tɩ b rat n maan doa a sakdame bɩ pa sakde bon lekr sẽn manegã pʋgẽ a sakdame la a sakda wãn to-to mosã yẽ dat n manegra kɔ a sakda maana yaa bõe wala ned paama bũmbu t'a rat maan walima n pʋʋs Wẽnnaam barka yẽ sakda mo bii karem n taasame tɩ yẽ me rat n bao nug bũmb n kos Wẽnnaam t'a bark bũmb Wẽnnaam sẽn kõ a wa tɩ ned ra a mobil ra a monter sẽn me n zak paama pao-pal n na n maan walima az amrun la ba'sa bihi rẽnd a yaa Wẽnnaam bark pʋʋsgo rẽnd bii karem n taase yẽ me rat n maan wa bioko walima. N dog rɩɩb tɩ neb rɩ tɩ yaa Wẽnnaam bark pʋʋsgo yẽ bũmb sẽn sakde. La wa lebg wala doa mosã tɩ yaa gãnegr n gãneg mosã tɩ d wa zĩ n karem lɩɩlaafɩ la tabat yaa rãmba la bõn-bõe rãmba bo tɩ tʋʋm tʋma yẽnda d gesga bala wa yella sã n yaa maan walima n pʋʋs Wẽnnaam barka yẽ sakdame. Yẽ ya kũun ning fãa fo n paam paoong ning fãa yẽ bũmb sẽn tõe n maane zĩm tɩ biig n karemsa paama pʋg paala paama zag paalle paama bũmb paalle tõe n maaname t'a maanegã me tara nens kõbg toor-tooro na n tõe n doga rɩɩb tɩ ne bao rɩ tõe n daa rɩ koɛɛng n pʋɩ neba tõe ka ligd n kõ ned mengo pa forcément tɩ zãma wa bũmb kɔa tɩ saka rãmb fãa bãnge t'a zagl biig n taas alqur'ane a zagl biig n karemsã bo yẽ pa bũmb yet tɩ la a tõe n lebg la n maan tɩ yã wala yʋ-baoore yẽ me pa normal ye rẽnd sã n yaa maan n bao bark Wẽnnaam nengẽ sora vɩʋʋgã yalmã tõe n maan rɩɩb tɩ zãma rɩ tõe n pʋɩ rɩ koɛɛngã tõe yã ka ligd n kõ ned woto bal sɩɩsɩ fo a ni wã manega Wẽnnaam nengẽ he gɩɩmdã kote wã me wala ned yi mak n wa tɩ yẽ me na n maan wala walima yẽ me sakdame la d fa sãn taa fosem sõng kɔa fa sãn taa fosem sõngo bari hadis rãmb waame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam wa n tɩ maan he-gɩɩmdã n lebg n wa nabiyaamã kʋʋ yʋgemde n pʋʋs Wẽnnaam barka la sokra mosa wa yaa ya he-gɩɩmdã tʋʋma la ne lebg wa ku-yʋʋm bɩ yaa nabiyaamã sẽn lebg voyage n wa ne laafɩ la a maan walima n pʋʋs Wẽnnaam barka. D fasẽmd masala sõma wini rãmb tɩ bõe arab sẽn minim pʋgẽ menga ned sãn yi voyage n wa t'a n sigi a maanda walima b sã n kẽes bii bãongo a maanda walima a sã n paam pʋg paala la pa walima tõnd boond tɩ wali yʋ ya toɛ-toɛya sãn sãn ta n sig maanda rɩɩb n kõ tɩ tar yʋʋre bii sã n kẽ bãngo maanda rɩɩbo n dɩl neba tɩ tar yʋʋre ned sã n yi voyage n ta n kẽ laafɩ maanda rɩɩbo tɩ tar yʋʋre la sã yetɩ walima n nongẽ yaa wala fur yelle wa tõnd boond qur'an karem t'a tɩ walima wã bõe yẽ tõnd maana tawaso bala dẽnd sasa kãngã fo yi voyage n lebg n wa fo me na n pʋʋs Wẽnnaam barka n maan rɩɩb tɩ neb rɩ yẽ sakdame wa maan rɩ maasã boond neb tɩ bal zĩnd n dɩ bao rɩ koɛɛng n pʋɩ neba bao ligd n kõ ned n pʋʋs Wẽnnaam bark la kɔta paasgo yẽ bũmb sẽn sakde sakd Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ rẽnd sasa kãngã mosã pa he-gɩɩmdã meng tʋʋm pʋgẽ la lebg n yir wa maan walima walla doaye sã he-gɩɩmdã meng tʋʋma he-gɩɩmdã saa maka he-gɩɩmdã yaa tʋʋm sẽn tʋmd zĩisẽ yãke la yãk wakate tɩ sãn zʋng makã sã he-gɩɩmdã tʋʋmã fãa yil kɛpɩ saam dẽnd ned sãn lebg he-gɩɩmd wa n dat n maan walima bɩ yaa bũmbo pa he-gɩɩmdã rẽeg ye yaa sẽn lebg sõ-taok n wa ne laafɩ wã la a maanda la tõnd yella sẽn dɩ pa fosẽng sõnga mosã fo yãta mem neda a kẽnda Dubai watẽ la a zɩ maan walima kɔ n kẽnd Côte d'Ivoire n watẽ zɩ maan walime n kẽnd Bobo wat zɩ maan la sã n kẽng mak wã la a na n maan walima ned pa so-taoka yĩng la walima wã maaneg sasa kãngã lebga he-gĩmdã meng tʋʋma dẽn kɩ tɩ moẽmba zãngda wa kɔ wa yella sã n so-taoka walima fo yĩ lebg wa laafɩ fãa fo maan walima wa bɩ wãna ba yẽnda yaa laarã rãmba minimum nabiyaamã me sẽn da maana kɔ dẽn wẽna manegd fosẽngã n kõdem na yaafd zunub rãmba. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا ند هنا يم سجود بماني ولي بغن تيغي ياغر بوري وين بوسا روندا تي يم باما ترسم ما يم سجود لبغن تيبسي يم نيغا هند يما كو ألين وان بوهنسا أليكي لن يما ميسا يا يم تيبتي ما ميكو yen wa nan tiire ya ra yitandare biya yi zame yẽ alhaal yaa wãna lekr sẽn be kaane a yɩlemda pʋʋsgã bar sãn da yaa ra ket n pẽeme wakatã sãn pẽe taaba yẽ la bas bihi a tõe n le wẽneg n maana lame kɔa n tɩ yɩl zãng-zãng wala sã n yaa bioko wala baadɩ wã bõe yẽ pa nong n tar problɛm wʋsg ye sã n yĩm sujuud ning sallama sa yaool n maana yẽ baa fo yĩmã lame wẽneg n tẽeg mil pistã loogr poore f tõe n wẽneg maana yẽnda zĩig pʋgẽ la yẽndamã sãn paam n yaag mosã zaame maara bɩ tɩ zeem t'a yaa kabli t'a yaa baadi a lebg n yɩlmã pʋʋsgã la naam wẽna yaafdo. Zikãngã tõnd na lebg n karemda sʋka sõma wilgame tɩ yẽ pʋʋsa yaa wala kab tɩ vẽnega zĩ wala magrɩga yẽ sẽn pʋʋs pipi rakaara yẽ sẽn yik deuxième rakaara mosã yẽ pa yẽ sã sii hata tɩ ba tɩ yẽnda wa n tẽena yẽ mosã tɩ. Yɩla sã n nam tɩ bõe yẽ rɩ wala 3 heures a quart, donc wa n tɩ yẽ wã mosã a yẽ sẽn yika yẽ yĩme sujuuda ye maan sũ-bisa mosã, donc wã. Non, la b tẽegã yẽ lebg n kẽ kẽna karem wã. Yẽ karem. Yẽ yikame n sĩnsi wa milk seconde wãn wotone tɩ b maan yẽ tãn biise t'a leb n karem tɩ yi, t'a leb n karem tɩ yi d yẽra tẽ t'a maanda sujuuda pʋgẽ kɔa. Bõ, yã wã yẽ pa sõmba yaa yell wa sã n yik wa deuxième ra karemda sõma n karem alhamda tɩ yi la yẽ ra karemda lame kɔa bɩ a ragenda basa la fasi a ra basa lame tɩ b tẽega t'a yaool n wa ne wa maanda sik maa bõe kɔa. Bara sã mikame tɩ a sik la a sɩd maandẽ yẽ tɩ la t'a maan sujuud sahwi. Bara sujuuda ĩma tɩ yaa wʋʋgre walla paasgo walla fo sẽn maan sik sika, a sãn da maanda sik sika tɩ b tẽega sujuud sɩd maanda zĩ-kãngã wã, sujuud sɩd maanda zĩ-kãngã. Rẽnd sasa kãngã yaa bõ a sẽn na paam basem yamba a yɩlmã pʋʋsgã ba deta bõon sẽn be bõ yẽ tõe n namsda wʋsgo a yɩlmã pʋʋsga bala tɩ adman wa ahwat, adman wa ahwat dẽ yẽ yɩɩd ne basem yam n tʋg n yɩɩd kɔ. La sãn na yelme yelme wã a na beela magribi yao wakate la ya wakat ning fãa a bare samd sã n na n yao yaa yaooda tao-tao wa ba yaa n jɩdg wakat wala mit wala mom pa sõm n pʋʋs la sẽn yaa samd n sao a tara pʋʋsg bala, a tara pʋʋsg bala, naam.